Kanguru memiliki sikap yang unik terhadap anaknya. Anak kanguru disebut Joy dan mereka berkembang dalam kantung induk kanguru selama beberapa bulan setelah lahir. Induk kanguru sangat melindungi dan merawat Joy mereka di dalam kantung tersebut. Mereka memberikan susu, kehangatan, dan pelindungan kepada Joy mereka. Kanguru betina sangat peduli terhadap anak-anak mereka dan akan membawa Joy dalam kantung selama beberapa bulan.